Bienvenidos a Mundo Parkinson, un nuevo capítulo con un invitado súper especial. Como ¿Quién se... es? ¿Quién anda por ahí? ¿Quién está por ahí? Capítulo 26, Rosa ya. ¿Quién es Lucy? Arte. ¿Quién anda por ahí? ¿Quién está por ahí dando vueltas? Invitado Guido, puede ser. Hola, Guido. Hola, buen día, ¿cómo están? Un gusto conocerlas, Bienvenido. conocerlos a todos. Un gusto estar acá con ustedes. Para nosotros es ¿Me das un Igualmente. verdadero permiso? ¿Puedo placer. contar algo? ¿Puedo contar una noticia, chicos? Que vos, Guido, y después empezamos con la entrevista. ¿Me da permiso que cuente una noticia? Adelante. Sí, gracias. Pidieron la visa para Estados Unidos. Ah, qué ¡Bravo! bien. Bueno. Puedo viajar al Estamos Congreso de listos. Parkinson en mayo. Estoy muy feliz de quiero compartir con ustedes y agradecerle a Silvia Ferrado que me acompañó estos 2 días. Qué bueno, A todos ustedes que siempre me ayudan y me acompañan, están presentes y son parte de mi vida. Así que muchas gracias. qué bueno, qué Bueno, bueno. Qué Felicitaciones. bien. ahora hay que llegar a Estados Unidos, ¿eh? Ahora es donde se Sí, pone a bueno. finales de Pero mayo. el permiso de entrada ya está. Eso era Ay, lo sí, importante, que la dejaran entrar. Espero sí, que le por dejen acá. salir. Y yo, no te deja, pareces delincuente, pero no sos delincuente. Y yo, no te damos permiso, tienes que estar buena. Sí, sí, Así cuidado con lo Silvia, que dice allá, ¿viste? Mucho cuidado. sí, así Silvia, Silvia me acompañó hasta de baja, tuvo esos 2 días, gracias Silvia, pues es un amor. Gracias. Mm. Vamos con la Muy entrevista. Listo. 100%. Hola Guido. Bien, gracias Guido por estar acá. Contanos quién sos. Bueno, ¿qué tal? Les cuento un poco. Bueno, como ven, mi nombre es Guido Fernández Cornide. Tengo 50 años, tengo una familia, Georgina, mi compañera, y Benicio y Esmeralda, mis hijos. Tengo una historia de vida que me trae hasta acá bastante fuerte, transformadora. Hace 15 años, exactamente ahora en mayo se cumplen 15 años, a partir de una meningitis bacterial, quedé sordo ciego, literal, lo que les digo. Una meningitis que un día para el otro me arrancó con un dolor de oído, principalmente, que era una otitis, pero estuve 2, 3 días con dolor de oído sin ir a una guardia, sin hacerme atender ni nada por compromisos laborales. Era productor de televisión, como Pato acá y como Carola. Y bueno, nada, la vida de productor me tenía metido ahí, ¿no? La atención hacia mí mismo quedó en segundo plano. Tuve 2 días con dolor de oído. ¿Y qué pasó? Ese dolor de oído, que finalmente era una otitis, recién el 25 de mayo pudieron una guardia porque era feriado, era otitis. Y bueno, me medicaron para la otitis y me mandaron a mi casa. El problema fue que esa otitis fue una puerta abierta de una infección durante 2 días sin estar atendida, por la que ingresó el neumococo, una bacteria que me provocó una meningitis. Entonces yo ese día, después de volver de la guardia, ya más aliviado con el dolor de oído, a la noche comencé con un dolor de cabeza muy fuerte, el más intenso que tuve en mi vida. Imagínense, un dolor anulante que ni siquiera me permitía abrir los ojos o manejar. Y bueno, me fui a dormir con un dolor de cabeza impresionante, y cuando amanecí todo era oscuridad y silencio, porque amanecí un mes después. O sea, me fui a dormir y, según cuentan, porque ahí yo ya no estaba consciente, a la noche mi mujer empieza a sentir movimientos como de, como si fuesen movimientos así de, no sé, convulsiones. Me quiso despertar, no podía, se dio cuenta que me había orinado encima, y bueno, ahí se dio cuenta que estaba inconsciente y llamó a la ambulancia. Bueno, ahí empezó todo. Ahí en la clínica descubren que tenía meningitis. Tuve, bueno, tuve un mes en terapia intensiva, por eso dije al mes desperté. Las 2 primeras semanas con riesgo de muerte, muy, muy límite todo. Y al mes deciden despertarme, cuando ya la presión intracraneal había cedido y todo parecía más calmo. Deciden despertarme, pero con la incertidumbre de saber cómo iba a despertar, porque podía despertar loco, podía despertar con
con un montón de secuelas que no se sabía hasta ese momento. Y bueno, cuando desperté, desperté ciego y sordo completamente. Yo no era consciente de esto porque imagínense, te vas a dormir con dolor de cabeza y volvés a ver los ojos y está todo en oscuridad y silencio. Entonces pensé que estaba la luz apagada, y estaba en silencio, pero sentía manipulación física, como que me agarraban el brazo, como que me ponían inyecciones o me ponían una sonda en la nariz. Entonces preguntaba, ¿qué pasa? ¿Dónde estoy? No me contestaban. Entonces, durante una larga semana empecé a pensar que estaba secuestrado. Pensé, estaba seguro que estaba secuestrado, y fue realmente muy duro porque la sensación de estar secuestrado era muy real, y pensé que hasta soñaba como que me iban a matar. Y bueno, decía, prendan la luz, háblenme. Entonces pensaba que todo era parte de una tortura psicológica. Imagínense, no es que, no, que veía poco, veía borroso, no, veía negro, negro total, oscuridad total, y el silencio era extremo. Y bueno, recién a la semana, a través de una idea que se le ocurrió a mi compañera y a unas amigas nuestras, mandado a comprar letritas de goma eva, esas que usan los niños para aprender el abecedario. Entonces me empezó a pasar esas letritas porque los médicos no sabían cómo comunicarse conmigo. Ahí tenemos también una arista para charlar sobre eso. ¿Por qué? Porque los médicos no estaban capacitados para atender la sordoceguera, porque la sordoceguera en la Argentina no está reconocida como una entidad única, no es una discapacidad en sí misma en la Argentina. En gran parte del planeta sí, pero en Argentina aún no. Entonces, nada, pueden acompañar a una persona ciega o a una persona sorda, pero no saben cómo atender a una persona sordociega, que conlleva otras necesidades y otro soporte, porque no es lo mismo, obviamente. Así que bueno, a Georgina y nuestras amigas se les ocurrió este sistema, y con las letritas de goma eva me iban escribiendo en la mano. Entonces ahí Georgina me escribió: no estás secuestrado, estuviste en coma, estuviste en meningitis. Bueno, todas palabras ajenas a mi vocabulario hasta ese momento, desconocidas por mí. Y bueno, ahí fue encontrarme con la realidad cara a cara, una realidad muy dura, pero real, ¿no? Era lo que yo necesitaba. Y a partir de ahí, bueno, empieza un largo camino de rehabilitación física, pero principalmente espiritual, de la cual Carola, que está acá presente, formó parte, una parte fundamental de esa rehabilitación. Estuvo ahí codo a codo con Georgina, mi compañera, y con el resto de mis amigos y amigas, compañeros del trabajo. Entonces, bueno, un poco de eso quería, ahí es donde yo conozco la discapacidad cara a cara. O sea, obviamente tenía contacto con la discapacidad como cualquier ciudadano, pero era como bastante distante, prejuiciosa, obviamente. Y bueno, la vida me llevó a conocerla en primera persona y bueno, empezar a tener ahí un contacto más directo. Bueno, a partir de ahí, bueno, los pronósticos eran que no iba a volver a ver, literal, era que era imposible que vuelva a ver. Me decían que mis nervios ópticos, esto lo digo porque lo hablamos el otro día con Pato y Carola, y está bueno hablarlo, el tema de los diagnósticos médicos, ¿viste? Las sentencias, esto es así porque el libro dice así y queda así. Me decían, no, es imposible que vuelvas a ver. Va, me decían, se lo decían a mi esposa, y mi esposa me escribía con letrita como me va a mí, ¿no? Decían que era imposible, que se estaba estudiando con ratones en Alemania de la regeneración de nervios ópticos, y estaba funcionando, pero por ahora en humanos no. Bueno, yo me alegraba por los ratones, pero la realidad es que quería volver a ver yo. Y mi mujer fue ahí la gran motivadora, y de hacerme entender que a veces hay que ir por otro lado, y que bueno, que yo lo que estaba necesitando era una rehabilitación interna y especialmente un recobrar confianza, confiar, aprender a confiar en los de afuera, pero a partir de eso en mí mismo, ¿no? Porque yo no confiaba en nadie, ni en mí
tampoco. Entonces, a partir de ahí empezó un camino que para mí fue durísima esa parte, se lo puedo decir, pero a su vez puedo decir que fue una de las mejores etapas de mi vida y una de las etapas más transformadoras de mi vida. La confianza fue todo, porque a partir de la confianza empecé, como les dije antes, a recuperarme, a restablecerme. Piensen que de ser desconfiado, tuve que confiar que me den de comer en la boca porque no podía ni siquiera agarrar un tenedor, o confiar, tuve que rehabilitar mis músculos porque tenía atrofia muscular de estar tanto tiempo, estuve en total como 4 meses internado, entonces bueno, tenía atrofia muscular, tuve que rehabilitar mi musculatura y tenía que confiar, ir de la mano de alguien en total oscuridad, confiando que iba hacia un lugar correcto, que no me iba a caer, y bueno, costó, pero empecé a confiar, y a través de las palabras de Georgina, que vos vas a volver a ver, no importa lo que digan los médicos, vos vas a volver a ver, porque tenés un objetivo fundamental, que es volver a ver a Benicio y a Esmeralda, mis hijos, que por ese entonces tenían 3 años Benicio y 4 meses Esmeralda. Imagínense, no sé si hay acá alguna madre o padre, pero sabrán lo que significa pensar solamente en no volver a ver ni escuchar a tus hijos. Entonces ese fue mi motivación, mi zanahoria, y dije, sí, yo voy a volver a ver. Entonces empezamos a hacer un montón de terapias alternativas, lo que se les ocurra. Eh, Me aferré mucho a la fe, un montón de cosas relacionadas con la fe, no solo la fe religiosa, sino la fe, lo que etimológicamente significa la palabra fe, en en mí, en la vida, en lo que sucede en el otro, en empezar a confiar, ¿viste? En que todo iba a estar bien. Y bueno, empecé una recuperación larga, estuve en 9 meses de total oscuridad y silencio. Con la audición volví a oír mediante un implante coclear, que es como los puedo oír ahora, con algunas limitaciones, pero los puedo oír. Y con la visión, contra todos los pronósticos, un día empecé a ver unas líneas en el aire, empecé a leer un cartel que era una inscripción que tenía una persona que me estaba visitando ahí en su buzo, y bueno, ahí empecé a redoblar los ejercicios. Georgina me traía carteles, cartulinas grandes con letras negras o cartulinas de colores, empezó a probar contrastes y todos los días tardaba horas, horas en leer capaz una palabra como amor o el nombre de mis hijos, tardaba, pero lo leía, y bueno, ahí se empezó a abrir una puerta de esperanza de que iba a salir adelante, y bueno, después empecé a progresar, empecé a ver primero en blanco y negro, después un poco con un poco de color, hasta el día de la fecha que veo, de este ojo no veo, de este ojo veo de la mitad para arriba, oscuro, como si tuviese un anteojo de sol permanente, y con la audición escucho solo el lado derecho mediante el implante coclear que tengo implantado y un dispositivo que va por afuera, escucho el lado derecho. ¿Es poco? ¿Es mucho? Seguramente para una persona que ve y escucha 100%, debe ser poco, pero para mí es un montón. Es un montón porque atravesé esa instancia de la nada, esa instancia de no ver, esa instancia de no escuchar, para poder ahora ver y escuchar, aunque sea parcialmente, la cara de mis hijos y escucharlos como los escucho. Así que para mí es un montón y es una bendición a la cual agradezco día a día. Quiero hacer un Bueno, aplauso, hacer un sí, aplauso, aplauso. Quiero aplaudir. Bravo. no, no, no. Es un genio, El, valiente. Puedo hacer una pregunta y el, después le el, paso a mi compañero. Sí, digo, el, es un método el que ap- vos hiciste. Guido, ¿Cómo? Perdón. Te quiere Sí, hacer sí, una pregunta a Patri. sí, sí, sí. Es, Escucho, Patri. me daste un método y me daste un método de curación, ¿verdad? Es un método. ¿Cuál es el Dice, método? si es un método de Sí. curación lo que hiciste vos, ¿no? Vos No. quedó por vos. Me encanta tu pregunta, Pato, me encanta tu pregunta porque de eso quería hablarles, está muy bueno. Hago una aclaración en estos, yo a partir de ahí no paré, o sea, el puntapié inicial fue recuperar la visión, la audición, pero es como que después me copé con esa
esa energía de superación y empecé a superarme. O sea, en el 2014, sí, 2014 me anoté, no, perdón, el 2013 me anoté en una escuela para adultos, pues yo no había terminado la secundaria, me faltaba un año y medio y era algo que tenía oculto, que no lo sabía nadie. Me anoté, la terminé y terminé. O sea, a partir de ahí empecé a hacer eso. A partir de ahí escribí un libro que publiqué en el 2015, compartiendo mi historia, cosa que jamás iba a imaginar que iba a escribir un libro, compartiendo mi experiencia. A partir de ahí estudié, me recibí el año pasado de consultor psicológico, counselor, de disciplina en la cual me desempeño. Y por eso hago esta aclaración, porque lo que voy a contar ahora tiene que ver un poco con el counseling y tiene que ver esto de la pregunta de Pato. Eh, fue una técnica, lo que yo hice, fue un método, seguramente sí que sí, pero fue intuitivo porque es una capacidad inherente que viene con el ser humano, que es la capacidad del despliegue. Es la capacidad del despliegue. Yo creo que acá no hay héroes. O sea, la gente, bueno, cuando escucha mi historia, uy, te felicito, qué héroe, no sé qué. Pero todos tenemos esa capacidad del despliegue y hacia el desarrollo. Lo que pasa es que a veces está alterada por las introyecciones que tenemos de la vida que vivimos, del mundo, de la sociedad, etcétera. Pero todos tenemos esa capacidad hacia el despliegue. Lo que hizo Georgina intuitivamente y todos mis amigos, amigas, incluyendo obviamente a Carola, amiga querida, y compañeros y compañeras de trabajo, fue estimular esa capacidad que yo tenía ahí dormida, que es la capacidad del despliegue. Y todos a su vez fueron retroalimentando la suya, porque todos también experimentaron una experiencia, valga la redundancia, increíble, y todos aprendieron y todos crecimos con esa experiencia de vida. Todos tenemos esa posibilidad. Eso estoy totalmente seguro. Y yo creo que la resiliencia no es algo que tienen algunos, unos sí, otros no. Para mí la tenemos todos. La tenemos todos, nada más que algunos la tienen latente, otros la tienen totalmente dormida, otros nada, no la conocen y otros la tienen ahí a flor de piel. Pero está ahí, está ahí Guido, para trabajarla, para manifestarla. Guido, Cecilia te quiere hacer una pregunta. Escucho, Hola, Cecilia. ¿qué tal? Me quedé helada, como sin palabras me quedé. La verdad que admiro tu resiliencia, porque me apareció esa palabra, mi resiliencia, me apareció, tiene que ver con eso, ¿no? Con la resiliencia tiene que ver esto. Te pregunto si es eso, nada más. Ya empezaste a decir vos. Sí, sí, es un poco esto que te decía. Sí, obviamente hay resiliencia de parte de todo el equipo que conformamos ahí en ese entonces, con Georgina a la cabeza, pero es esto que digo, yo creo que está ahí, que todos tenemos esa posibilidad, todos tenemos esa posibilidad y está ahí latente. Lo que pasa es o sea, ¿saben qué pasa? Si a mí me agarraban y venían un mes antes de enfermar, me decían, Guido, en un mes te va a pasar esto, vas a quedar ciego, sordo, vas a entrar en coma, todo, yo digo, me muero, no voy a salir de esa. Yo tenía hasta una tendencia un poco hacia la depresión, un poco bajón, no estaba bien antes de enfermar. Yo empecé a hacer a partir de la meningitis. Yo volví a ser feliz a partir de la meningitis. Y lo puede dar fe Carola, que Carola venía a visitarme, seguramente la primera vez que vino con miedo porque el panorama era de terror, porque imagínate ir a visitar, te dice una persona, Guido está ciego y sordo. Vas todos, pero después se encontraron con otra cosa porque yo estaba de buen humor. ¿O no, Caro? ¿O me equivoco? Estaba de buen humor. Sí, estabas de buen Hacía, humor. Sí, sí. hacía Última, chistes última, incluso. última. Última. Perdón, la última que hago. Resiliencia y acompañamiento, ¿es verdad? Acompañamiento, es lo que veo. Por eso a mí también me parece que nosotros tenemos Parkinson. ¿Para qué tenemos Parkinson? Empezamos otra vida a partir del Parkinson. Es así. O sea que hay que verlo de esa manera. Vos me estás haciendo verlo de esa manera. No es una pregunta, es una reflexión nada más. Gracias, Pero Guido, por compartirlo. excelente. Me encanta lo que traes, me encanta lo que traes porque me conecta con lo que me pasó a mí. ¿Sabes dónde fue el clic que yo hice? El clic ¿Mm? vital que yo hice Sí. fue
en abandonar el enojo, cuando abandoné la postura de víctima y dejé de preguntarme ¿para qué a mí? No, perdón, Sí, ¿por qué a mí? Cuando dejé de preguntarme por qué a mí, por qué a mí me quedé en el lamento de tía Llorona, cuando abandoné eso y empecé a preguntarme ¿para qué a mí? Ahí todo cambió. Porque ahí había que encontrar un sentido a lo que me estaba pasando. Lo que me estaba pasando era para que yo aprenda y crezca en algún punto. Eso una de las patas. Y otra pata que para mí fue vital, que un día lo descubrí solo, yo ya estaba en mi casa, seguía ciego y sordo, y estaba así como triste, estaba como, quiero volver a ver, quiero volver a escuchar, estaba muy ahí en loop con ese deseo. Y en un momento sí, sí, empecé a entender, digo, yo estoy deseando sanar, pero ¿qué tan sano estoy por dentro? ¿Qué tantos dolores y cosas que tengo por dentro que todavía no sano? Entonces ahí dije, tengo que empezar por de adentro hacia afuera. Y ese para mí fue eso. un cambio bisagra. Ahí automáticamente llamé a una tía con la que estaba peleado, le dije que la Sí, amaba, empecé a sacar cosas que tenía de sí, adentro, una cosa que cuento siempre que impacta, pero es real. Las charlas más profundas que tuve con mi madre fueron con letrita de goma eva, o sea, yo hablando, porque yo sí podía hablar, y mi madre escribiéndome con letrita de goma eva. Carola participó de un encuentro de esos, de una charla con mi madre muy fuerte, pero todo era sanar, sanar y sacar de adentro hacia afuera. Y yo ahí, cuando tenía el corazón y el alma liviana, creo que ahí recién empezó a hacer efecto las terapias alternativas y todo lo que hacíamos que venía desde afuera. para que no se pudra nada adentro, para eso es. Bueno, nada más, no pregunto más nada. Chicos, ¿alguien quiere hacer una pregunta? Claudia, te digo, familia, La es- verdad es que estoy totalmente estupefacta de toda la narrativa. Te felicito, sos una gran inspiración para nosotros. Muchas gracias. De nada, de nada, de nada. Gracias a ustedes por escucharme. Charlie, Dos reflexiones. Primero, no recuerdo haber tenido un programa donde hubiera tanto silencio como el de hoy, todos escuchando a Guido. sí, Y la otra que quiero decir es, qué hermosa mujer tenés a tu lado, Guido. La veo muy parecida a la mía, que está luchando con lo mío. Qué hermosa mujer tenés a tu lado. Gracias, Charlie. Y sí, realmente yo siempre digo, como que el foco siempre está como en mí por de alguna manera ser el protagonista de la historia, pero yo el foco lo pongo en ella, porque ella supo revertir algo un partido que parecía perdido, ella supo, y aparte con positividad, con buena energía, saber cambiarlo y con todo lo que teníamos como contexto, que era una bebé de 4 meses, un nene de 3 años y nuestra familia que vive afuera. O sea, mi familia que vive afuera, la familia de Georg que vive en el interior. O sea, obviamente que vinieron todos, pero era difícil. Estábamos ahí, ¿viste? Pero bueno, no estuvimos solos y eso fue, nada, hermoso. tener la creatividad, ¿verdad? Usar la creatividad pleno, el poder de la creatividad, digo, el poder de la creatividad, crear, inventar, dice crear, eso es fantástico en esos casos. Total. Total, y algo que aprendimos también, que yo creo que lo aprendimos todos y todas las que formaron parte de este equipo y grupo, fue como la empatía, pero la empatía bien entendida, ¿viste? La empatía real, o sea, porque no es, ¿viste? ¿Qué haría yo en el lugar del otro? Porque ¿qué haría yo en el lugar del otro? No es empatía. ¿Qué haría en el lugar del otro? Es otra cosa. Es ¿qué haría si yo fuese el otro? O sea, ¿qué haría siendo el otro? Con su contexto, con su... Entonces las personas empezaron a ponerse en mi lugar de verdad. Entonces empezaron como, yo sentí ahí una conexión muy fuerte porque realmente el puente de comunicación que había, que eran las letritas de goma eva, tenía que estar acompañado de eso, de entendimiento, de ponerse en mi lugar.
pero de verdad, y escribirme obviamente lentamente, porque al principio, después se me agilizó el cerebro y leía más rápido, pero es eso, ponerse en mi lugar, y hubo ahí algo que estuvo buenísimo, ¿viste? Como que todos se ponían en el lugar de todos. A Georgina la cubrían con todo lo que tenía con mis hijos, mis compañeros y compañeras de trabajo hicieron una grilla como si fuese de trabajo, de laboral, con horarios. Bueno, de 7 a 10 viene Juancito, de 10 a 12, todo para cubrir y que Georgina pueda ir a amamantar a mi hija, o para que yo no esté solo a la noche. Bueno, todo eso fue equipo, equipo. Y nada, el nadie se salva solo, acá realmente ocurrió. Nadie se salva solo. Yo solo no estaría acá. Rosa, Hola. No, no escuché. Primero te felicito por todo, felicito a tu familia y estoy sin palabras realmente. Yo tengo un trastorno de ansiedad generalizado, pero es nada al lado de todo lo que tú has pasado. Te felicito. Gracias, Rosa. Yo creo que no, no, no hay que comparar, ¿viste? No hay que comparar, porque cada uno lleva su propia cruz, su propio, o sea, cada uno vive las cosas como las vive y no hay que comparar. O sea, que cada uno es héroe en su propia historia. Y me parece que eso es lo valorable. No hay mayores sufrimientos o menores, no se comparan los sufrimientos. Cada uno sufre en su propia historia y sale adelante también en su propia historia. Y seguramente si estás acá es porque estás saliendo adelante. Sí, bueno, eres muy inspirador, realmente. Gracias por Adri, compartir tu historia. Adriana, Gracias. que Adri, No parece que no. Claro. Minutos. Silvi, Bueno, puedo, mientras que Adri activa el micrófono. Eh, bueno, Silvi. yo soy amiga de Guido y lo que contó, bueno, siempre me emociona, pero en esto de esto que los llevó a hoy, esto es lo que hoy quería yo compartir, les voy a poner en contexto. Yo hace unos años que no lo veo a Guido y hace unos 10 días me llegó de una amiga periodista, me dice, Guido se recibió de counseling. Y dije, wow, con todo lo que tuvo, digamos, hizo esta, qué buena. Y esto era lo que también yo quería compartir, que tiene una profesión nueva, que él era productor como yo, pero se dedicaba solamente, digamos, específicamente en los últimos años, a lo que es la imagen en la edición de los programas. Es decir, veía con sus ojos, es increíble, y tenía que estar muy pendiente del audio, ¿no? Y la verdad que su nueva profesión me parece que tiene que ver también con eso, porque es escuchar a la película del otro, que al fin y al cabo es nuestra película, y acompañarla, ¿no? Para ayudar a que en esa, digamos, yo siento que vos vas a explicar mejor lo que es el counseling, pero yo siento que es como que acompañás al otro a que pueda editar su vida. Repito esto, dale, es el momento de quitarlo o probar otra manera de contar la historieta. Bueno, eso quería compartir de que su nueva profesión y que él lo exprese. Gracias, Caro. Está buenísimo. Bueno, sí, lo que cuenta Caro tiene que ver con esto que yo les decía, ¿viste? Que el volver a ver fue el puntapié inicial, pero después es como que todo el tiempo intento seguir superándome. Y para mí esto, a mis 50 años, este cambio de profesión y este cambio de camino es muy significativo. Y lo que dice Caro es 100% así. Indudablemente vine a este mundo para escuchar, ¿no? Porque es verdad, desde lo audiovisual estaba obligado a la atención auditiva y visual, y ahora
en mi rol de counselor, digamos, como acompañante terapéutico, la escucha es lo más importante. Nosotros le llamamos la escucha activa. La escucha activa no solo tiene que ver, primero tiene que ver con escuchar al otro sin prejuicio, sin juicio. O sea, escucharlo, como un lienzo en blanco, abrirte a escuchar al otro y que el otro cuente. Eso ya es muy importante, porque vivimos en una sociedad que el juicio está a la orden del día. Y segundo, escuchar con todos los sentidos. Mirá lo que me pide la vida, que es con todos los sentidos. Entonces, cuando escucho, es tratar de escuchar mirándote también, mirando tus gestos, lo que está pidiendo tus gestos, tus movimientos. Es una escucha integral, una escucha holística. Así que tiene que ver con eso, tiene que ver con confiar, tiene que ver con confiar en la tendencia actualizante de la otra persona, con la capacidad inherente que les hablaba antes al despliegue. Entonces es acompañar esa tendencia, acompañar a que se acomode para que uno pueda alcanzar el despliegue. Y bueno, es armar un espacio de a dos, que es un encuentro, como decimos nosotros en el counseling, es un encuentro que busca la simetría, a diferencia Disculpa, Guido. de las terapias, digamos, quizás más como la psicología, que hay una simetría paciente, persona que sabe. Acá se busca una simetría en la cual los dos nos enriquecemos y los dos crecemos en el proceso que armamos juntos. Muy buena entrevista Silvi, hoy. dale, No queremos irnos, pero hay que partir. Silvi, Silvi. faltan 3 Ya, minutos, faltan 3 minutos. 3 minutos faltan, 3 minutos. 2. Silvi, para que diga. Silvi, Silvi, está Guido, ahí, Silvi. disculpen, Guido, están marcando que quedan 2 minutos, entonces van a ver si Ah, cierran o no, eso es. perfecto, Silvi, que perfecto. faltaba. Sí, bueno, un gusto conocerte, Guido. La forma además en que relatás todo este periodo de tu vida es muy enriquecedor, es muy claro. Y bueno, yo iba a preguntar justamente lo que mencionó Carola, cómo era tu forma de hacerle, de ayudar al otro a través de tu experiencia y lo que vos pudiste aprender. Así que bueno, se contestó ahí la pregunta y ya no tenemos mucho tiempo, así que nada, agradecerte tu presencia y muy inspirador lo que contás. Bueno, gracias a ustedes de corazón. Me encanta que existan estos espacios. Está buenísimo. Hay que seguir echando luz, a todas estas temáticas para que el mundo de a poco sea un poquito más humano y empático. Así es. Así que Gracias. recuerden darle like, denle a la campanita, denle me gusta, dejen un comentario. Muchas gracias por estar. Gracias, Guido, gracias. Gracias, Gracias, Guido. Todo, Gracias, Guido. gracias a ustedes. Gracias a todo ustedes. para todos. Gracias. Un abrazo de Un abrazo de luz.